kona-ba kareta sira para estrada, depois de orsida sei to'o halo liña de koordenasaun ho PNTL, liuliu tránzitu, i no mós DNTT, Ministériu Transporte e Komunikasoens, para depois ita bele haree situasaun ne'e. Tanba iha ne'ebá iha rai Kiazé nian ne'e, parte mai laran ne'e balu mamuk hela, para depois ita bele organiza took oinsá para kalan sira bele hatama sira-nia kareta ne'e para iha laran para labele para fali estrada para ita tuur fali estrada ne'e halo, kria fali kemacetan iha ne'ebá. Segundu, kona-ba merkadu laran, iha ne'ebá ha'u sempre bá haree hela, i ha'u husu para depois aban ita halo tiha ona servisu limpeza jerál ne'e, depois mak ita bá halo servisu iha merkadu laran ne'ebá. La presiza ha'u atu esplika ne'e, depois ha'u tama bá maka ha'u ho kolega sira, ekipa konjunta bá haree para depois ami bele organiza para sira labele mai okupa fali fatin ida ka ou estasionamentu kareta nian ka motór nian, sira tama bá fa'an iha laran. Entaun, ita hatene katak ita-nia vendedór sira ne'ebé mak ita muda husi espasu públiku sira, sira bá hotu iha merkadu, só sira ne'ebé mak ikan ho ai-fuan sira ne'e mak balu-balu sei iha dalan ninin, mas seluk ne'e bá hotu iha ne'ebá maka fatin ne'e sai. I nia engarrafamentu maka'as iha laran ne'e tanba iha loron sábadu ho domingu, lorokraik ne'e maka ita tama mós la di'ak. Mas ita tenke kazan para atu bele hamutuk para ita hadi'a ita-nia merkadu ne'e. Agora, kona-ba estrada ne'ebé maka metin liu iha Taibesi, tanba kareta barak maluk sira iha ne'ebá hela, hela tiha iha laran, kareta para iha estrada, orsida ko'alia ho señór Ministru Obras Públikas, para depois ami bele haree took sa'e ba Aituri laran nian ne'ebé mak ohin deputada Benita husu ne'e, para depois ita bele haree ho kareta aat sira tau iha dalan ninin ne'e, para ita bele buka crane para ita hi'it sai tiha kareta aat sira-ne'e para fó espasu ne'e ba ema seluk bele la'o. Se lae, kareta aat mós iha tiha dalan ninin, depois maluk sira kareta para iha uma la iha, sira para hotu estrada klaran, lokraik ita sira-ne'e fila ba ita-nia uma ka ou kalan ita la'o mós la di'ak. Entaun, ami iha kazan hela, i señór Ministru ne'e bele ajuda tulun crane para ami bele setór ho ekipa konjunta, liñas ministeriais sira ne'ebé mak tama iha setór nia liña de koordenasaun ne'e, ami bele halo servisu iha tempu lokraik ba to'o kalan. Tanba loron ita halo servisu, balu-balu la iha fatin. Entaun, ita uza tempu lokraik to'o kalan ne'e, mak ita foin halo servisu di'ak, ita haree situasaun. Tanba ne'e mak ita husu para hotu-hotu tenke koopera, para depois ita bele hadi'a ita-nia sidade. Se ita halo servisu mak la koopera ne'e, ne'e ladún di'ak. Tanba ne'e mak ita mai hela ho moto ida dehan katak servisu nonook, rezultadu mak barullu. Ha'u hanoin hanesan ne'e de'it ha'u-nia intervensaun tanba ha'u fó fila.